فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхоьллина ду-кх вай Шена Ӏибадат дан, Шена гӀуллакх дан, Шен омранна тӀаьхьадаза, Шен нехьенна гена довла. АллахӀ Дала кхоьллина Делан лайш ду вай, оцу Деле дерза дезаш ду вай. ХӀоранна а вайна кханалерчу къематдийнахь ша йина йолуш йолчу Ӏамалца бекхам хир болуш бу веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Оцу дуьненахь а, тӀаккха эхартахь а декъала хила йолчу тобанах дойла-кх вай. Дала вайна хӀара бусалба дин муха хьадовзийтина ду аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дин муха хьакхайкхийна ду аьлча, АллахӀ Далла тӀе болх билларца. Лай а, тӀаккха даима Далла тӀе болх биллуш, массо а хӀума а Деле кховдош, Делах тешар чӀогӀа хиларца, тӀаккха оцу кепара довзийтина ду вайн дин. Цундела, тӀаккха АллахӀ Делан лай а даима Далла тӀе болх биллина хила везаш ву, Делан кхелах теша везаш ву. Делахь, вайна АллахӀ Дала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма-даккхара, Далла тӀе болх биллар Делан кхелах тешар бохуш долу хӀума галдоккхуш дац бахьанаш леладар. Масала, вай, тӀаккха дарба леладар, дарбан тӀаьхьавалар, тӀаккха оцу кепара болуш болу болх дино сийсаздина хӀума дац иза. Бакъдолуш дино вайгара, тӀаккха доьхуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча хӀора стаг шена ма-лаъара дӀалелча волуш вац бусалба динехь. Стаг шен могушалла а ларъян езаш ю, шен даьхний лардан дезаш ду, шен сий лардан дезаш ду, шен доьзал ларбан безаш бу. ТӀаккха оцу кепара и могушалла бохуш долу хӀума Дала вайна делла долуш долчу ниӀматах доккха ниӀмат хиларе терра, и ниӀмат вай лардан дезаш ду. Вайх цхьа а вац бакъо йолуш шен дегӀа тӀехь хӀуъу дан, шена луург дан, меже хьаяккха, тӀаккха шен могушалла теснита бакъо йолуш вац. ХӀора а Далла гергахь, тӀаккха жоп дала дезаш ву. Цундела вайна ма-хаъара, лоьраш АллахӀ Дала вайна дина дика ду. ТӀаккха лоьрехь долуш долу Ӏилма, и говзалла АллахӀ Дала елла говзалла ю иза. И яцахьара дуккха а нахана цатемаш хир бара, хӀунда аьлча и лоьраша дукха нах баларх, тӀаккха меттахь бисарх, Делан пурбанца хьалхабохуш, Дала шайна дика а дина, Дала шайна хьекъал-кхетам белла нах бу и лоьраш. Оцу лоьрийн лерам муха бу аьлча, бусалба динехь боккха лерам бу церан. ХӀунда аьлча сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь бехк боцуш, тӀаккха цхьа стаг, вийна волуш волу стаг, бехк боцуш, зуламанца, харцонца цхьана стеган са даьккхина волуш волу стаг дерриге а адам дийначу санна къа ду аьлла цунна. Цхьана стагана чу са далийнарг, чу са далийнарг бохург ду, оцу стагана тӀера бала дӀа а йина, цуьнан гӀуллакх дина, тӀаккха цуьнан сингаттам, гӀайгӀа дӀа а йина, цунна чу са далийнарг дерриге а адам дендинчу санна ял ю цуьнан аьлла. Цундела вайна ма-хаъара, лоьраша, доккха дарж ду цаьргахь дерг, доккха аманат ду цаьргахь дерг, цара бийриг боккха болх а бу. ТӀаккха цхьаболчу нахана и ца хаахь а, алхьамдулиллахӀ, дуккха а болуш болчу наха хаа а хууша, церан сий-пусар до къаьстина вай, алхьамдулиллахӀ, лоьрийн сий-пусар до вай, тӀаккха уьш лара а лору вай, Деле уьш а боьху вай, Дала мукъалахь, тӀаккха хаарехь совбахар а доьху вай, кхетамехь совбахар а доьху вай, бусалба динна а, бусалба нахана а, тӀаккха цаьргара дуккха а пайда а болуш уьш, тӀаккха Дала ларбар, Ӏарашбар доьху-кх вай. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Дала декъала войла, вай махкахь воккха Ӏелам стаг вара-кх Дауд-Хьаьжа бохуш. ТӀаккха Дала даржехь совваккхийла, Дауд-Хьаьжа дара Ӏедал олуш. ТӀаккха лоьраший, Ӏелам нахий Далла гергахь йоккха ял оьцур йолуш нах бу уьш олий. ХӀунда аьлча Ӏелам наха нийсо, бакъо къастош, тӀаккха нехан дегнаш тадеш, нехан дегнашна дарба лелош нах бу уьш, тӀаккха лоьраша догӀмашна дарба лелош болу нах бу. Ирак олуш йолу цхьа пачхьалкхехьа, Ирак олуш йолу пачхьалкхехьа, цигара тӀехӀоьттина волуш волу куьйгалхо, оцу заманахь волуш волу паччахьа, Багдад олуш йолу оцу шахьаре веана хиллера боху. И шахьаре а веана, тӀаккха ша оцу чохь охьахевшина мажлисехь Ӏаш волуш цхьа ши къонах гира бах цунна. ХӀара шиъ мила ву аьлла, хаттар дира бах цо шен гондахь болуш болчаьрга. ТӀаккха вукхара элира, хӀара шиъ ши лор ву элира бах. Лоьраш оьшуш бац вайна, вай могуш нах ду элира бах цо. ТӀаккха цо и аьлча, оцу шина лоьрах цхьамма элира бах: «Хьенех, Дала хьан хан яхйойла, Дала хьо могуш-маьрша дукха а вахавойла, шайн Ӏалашо ма, тӀаккха могуш боцуш нахана дарба лелаяр яц хьуна шайн коьрта Ӏалашо, шайн коьрта Ӏалашо нехан могушалла ларъяр ду хьуна», аьлла. ТӀаккха цо аьлла долуш долу къамел хазделла, та а дайна, оцу паччахьо тӀаккха гуттар а и шиъ улле а ваьккхина, чӀогӀа сий-ларам бира бах цаьршинна. Цундела лоьрийн даима а долуш долу къамел муха ду аьлча, стаг тӀевахча хӀокхунах ларло, оцунах ларло, тӀаккха хӀара де, и де бохуш, нехан могушалла, дахар, тӀаккха церан, тӀаккха самукъане хилийта, могушалла ца хилча, самукъа ца хила, и Ӏалашо ю цара лелош ерг а. Цундела вайна хӀинца хӀара пандеми хӀокху махкахь, хӀокху дуьнен тӀехь яьржичхьана лоьраш хьоьгуш долу къа гуш ду вайна, Дала мукъалахь вай къаьсттина вай махкахь болуш болчу лоьрех дог лозу вай. ТӀаккха хийла цӀе йоккхуш дика лоьраш, тӀаккха хӀокху лазаро дӀа а биги вайна юкъера. Дала уьш декъал бойла, Дала гӀазотан охӀланах бойла уьш, Дала могуш боцчарна дарба а дойла, маршалла а дойла, къахьоьгуш бу уьш. Дийнахь, буса а къахьоьгу цара. ТӀаккха царах кхетар вац, тӀаккха церан болх шен керахь а болуш, тӀаккха церан болх дӀакхоьхьуш волу стаг бен. ХӀунда аьлча вайна цхьаболу нах хуьлу-кх, бен вац цхьанна хӀума ала лууш, бен вац молла велахь, я лор велахь, я учитель велахь, цхьа хӀума ала лууш хуьлу-кх вайн нах, даима а церан бехк беш. Бакъду, церан метта ша дӀахӀоьттича, шега лалур доцу хӀума цунна ца хаьа-кх. Цуьнга дӀабахьа лур бацара церан болх. ХӀунда аьлча хала ду тахана стагана операци мел хала ду. ТӀаккха тахана аварийна, лазийна валийна волуш волу стаг, масала, цуьнан чов кего мел хала ду. Бакъду, АллахӀ Дала хьуьнар делла-кх царна. Дала и майралла а елла-кх царна. Дала и онда са а делла-кх царна, дог делла-кх царна и хӀума лан. Цундела и лоьраша, алхьамдулиллахӀ, вай сий-пусар до, вай ларам бо, цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шайна Дала делла долуш долчу Ӏилмангахьа собар хуьлда-кх уьш. Дала шаьш дӀахьуш болчу оцу боккхачу балхахь, Дала собар лойла-кх царна. Дала шен дуьхьа цара мел тухуш долу куьг, цу дуьхьал Дала кханалерчу къематдийнахь йоккхо ял а лойла-кх царна. Бакъдолуш, миска ву-кх, гӀийла ву-кх, цхьа а бисмилла доцуш, алхьам доцуш, масала, цхьа а цӀена нийят доцуш араваьлла къахьоьгуш волу стаг, къа ду-кх, миска ву-кх и стаг. ХӀунда аьлча дерриге дахар цхьа а ял йоцуш дӀадоьду цуьнан. Цундела, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим бохуш, хьайн къомах а волуш, тӀаккха хьайн мотт буьйцуш, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, дин инкарло йоцуш, лоьро хьуна куьг Ӏоттар, тӀаккха и хьуна тӀехӀотта хилар, и боккха Делан къинхетам бу. Нагахь санна оцу кепара Делан дуьхьа а долуш цо и болх беш белахь, валлахӀи, Далла гергахь цо йоккхург йоккха ял ма ю, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, тӀаккха кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала оцу баккхий сингаттамашах, оцу яккхий халонашах къематдийнахь йолуш йолу, оцунах ша хьалха а ваьккхина самукъадаккха лууш волу стаг, ша санна Дала кхоьллина волуш волчу бусалба стагана тӀера сингаттам дӀаойийла цо аьлла. Тахана кхин доккха самукъа хӀун хир ду? Могуш воцуш, кӀелвисина волуш волу стаг цхьана стагах дарба а даьлла, и бахьана долуш ша кога а кхоьттина дӀавахча, цул доккха хӀун самукъа хир ду цунна? Цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай.